İsa şi ju suk ew namey na suk Kefernahum bî. Wija jew yüzbaşiyên di eskeran de Romay ame İsa'yê hetek ew êrê va Rabbî hizmkarê me keye di mergî fek di giran nêweş o nêşeno xwe werzo xwe pay ew ganê cîyo bol teweno. Neyse ra İsa êrê va edo bîra keye de to ew ey weşkera. Yüzbaşî êrê va Rabbî reca kena eziyet mek. Ez hend erciyayê niya ki ti bîrê keye de me. Ti jû qisa va jî bes o. A qisa do hizmkarê me do bireyno ew o do weş bû. Ez o zî emrî bindi ew emir de min de zî eskerî est ê. Ek ez ji werî rêvana şo o şino. Ek jewnayê rêvana bê o zî yeno. Ew çim hal ki ez hizmkar de xwe rêvana ney bike o zî ey keno. İsa'yê ki nê qisey aşina witî îman de yüzbaşîrê ecêbmend. Şêligo ku İsa'yê dima ameyê İsa'yê xwe açarina hetî înana ew nava. Ez o şimarê vana no îman û nasîn hewna me İsraîlî miyan dizî nêdî. Ez o şimarê vana dinya de her cara do merdimî di bîrê kralê azmênî di do İbrahîm ya İshak ya Yakub ya do aynî sıfre de nam bûrê. Hema İsraîl ra bol merdimî do çebiye cehennem. Kralê azmênî zî kan di İsraîlî ja viraziyê bî. Behdo İsa yüzbaşîrê va şo to senî îman kerdo ze do hizmkarê to do weş bo. Hizmkar a sat dibe weş.